Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch. So. Ik bün hier op 'n nächsten Slag. Ik hebb hier ok al mal wat anmeiht. Un 'ne Streck hebb ik infohren mit Courseplay. Nu, jetzt do ik hier noch mal dit Stückchen noch von Hand wegmeihen. Un wie seggt, dat Meihwark geiht immer noch op un dal von sülvst. Ik weet gor nich, wo dat kann. So, un jetzt will ik den Kollegen hier mal so meihen laten, wiel ik wat anners vör hebb. So, fieve. Ach, nich veer, fieve drücken, Harm. So. Inschalten. Un nu wüllt wi hopen, dat he dat hier alleen op de Riege kriggt. So, un ik gah jetzt eenfach mal weg. Ik will dat nämlich nich mit ansehn. Ik hebb wat anners vör. So, jetzt bruuk ik Zündschlüttel von Trecker an. So, wenn ik jetzt op O drück, passeert doch wat, denn hebb ik den Motor achtern. So, jetzt, nee, jetzt mutt ik mal even den Hänger besörgen. Un denn wüllt wi nämlich Silage fohren. De Silage bi de BGA, bi de BGA gifft Masse Kniete för de Silage. Un ja. Ik glööv, een Hänger vull nehm ik mal von hier mit. So. Inschaltet, Baby. Ah, nee, ik schoov op Verkehrte, ne? So. Ach, mutt ik noch dallaten. Mag woll nich so groot ween, so. Hopentlich krieg ik dat doch mit 'n Hänger drin. Oh. Denn mutt ik doch noch 'n Radlader kopen. Aver is ja egal. Hey, geihst du nich ut, wenn ik di utschalt, oder wat? Ups, dor geiht nich dör. Ik lehr dat ok nich mehr. So. Denn mal even kieken, dat wi en beten to Geld kaamt. Ja, hier seh ik, he tankt of. Wow. Also, ha, ik acht al op de Anzeige. Ah, de hett al weer dördreihende Reifen. Wo is de nu woll weer hangen bleven? Ja, dor kann de nu ja nix för, ne? Schade. De ene hangt an Boom, de anner hangt sünst irgendwo. Ja, ik harr hier noch mal eenmal von Hand dran lang meihen kunnt, ne? Ach, du büst ok vull. Ja, goot. Oh, hier kummt jetzt in de Neeg von Sloot. Nu bün ik ja gespannt. Ja, mi is jetzt al slecht. Oh, ho, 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 ho. Oh, wat ik aver noch even will. Moment. Ach nee, mutt Courseplay Dings sik utschalten hier, wa? So. Dat is nu miene Schuld. Dat Stück hebb ik doch stahn laten. Dat weer en Versehn. So. So, nu hoop ik ja, dat dat so wieder geiht. Ja, moi, moi. So, un wi gaht jetzt Geld verdenen. Oh, bün al dor. Ah, ik bruuk Radlader. Mist. Bietjen bedregen kann man hier nich, wa? Wacht mal. Aver ik glööv, dat weer to eenfach, wenn dat gung. Nee, ik glööv, dat is to eenfach. Ah, oh, nee, rückwärts fahren, rückwärts. Nee. Nee, dat geiht nich. Dat weer nu echt to eenfach ween. Nee. Also, dat köönt wi vergeten. Schade. Ja. Nu will ik ja hopen, dat ik dat hier foort mit den Radlader weer wegmaken kann. Sünst bün ik ja verloren. So. Nu mutt ik en Radlader kopen. Scheiße. Wat heff ik denn in Angebot? Gifft hier för Radladers nich en extra Dings hier? Radlader dor. 165.000. Un wat heff ik ünner Mods? 149.000. Aver de nehm ik denn. Aver de niet ik denn. De niet ik mal för, wat kost hier Miete an Dag? 10.000 Öcken. Ik do de mal för 8 Stünnen. Oder nee, so lange Arbeit. Wo laat is dat nu? Wat hebbt wi nu för 'ne Tiet? För 6 Stünnen. So, okay. Ja. Un torügge. Torügge. Bada, bada, bada. Bada, da, so. Nee, nich instiegen. Torüggesetten. Ja. Okay. Oh nee, hier bün ik verkehrt. Dor is se. Moi, moi. Ja, un während ik na de BGA fohr, fohrt ji na'n nächsten Deel hen. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat is dor denn freten, denn kiekt jo eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt speel, op de Tunxdorf-Koort. Bit denn. Winke.